Capek anak batuk pilek terus? Coba deh Binghan Ginseng, bukan sembarang ginseng. Ini panas ginseng terbaik yang dipanen saat umur 6 tahun. Ini usia kandungan ginsenosides paling tinggi. Nah, ginsenosides ini adalah kunci. Fungsinya sebagai imunomodulator. Artinya dia membantu meningkatkan dan menyeimbangkan daya tahan tubuh si kecil. Anak jadi tidak gampang tertular kuman, lebih cepat pulih saat sakit, dan frekuensi batuk pileknya bisa berkurang drastis. Karena akar masalahnya yaitu imunitas lemah diatasi. Binghan ginseng juga memiliki sifat anti radang. Ini sangat membantu meredakan peradangan di saluran pernafasan saat anak sedang batuk atau flu. Konsumsi rutin adalah kuncinya. Bukan hanya saat sakit, tapi untuk pencegahan dan menjaga kestabilan imunitas sehari-hari. Ini solusi alami untuk jaga si kecil. Tapi ingat ya, Binghan ginseng adalah suplemen pendukung. Ikuti dosis anjuran dan konsultasi ke dokter anak Anda.